Mun liwat sopoq gadis, sopoq dengan nine, enges. Si solah bapaq, muq bedoe jeladeng turun tangis, inaq. Tao maran jeladeng turun tangis. Lamun ngelek kai mati, ie tipaq nenu. Lamun leq bawaq kentok, ie aran jeladeng turun toleq. Edaq, jaq periksa niku bareh nggih. Segerah ke bedoe jeladeng turun toleq aku. Mati suluh khatimah onyaq. Lamun niki girang degawe masih araq tertanam di dalam diri, aruan tam kerisam sendeqman tecabut terurut nyawe si neneq. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saq berucap mauq 90, saq bejawab mauq 10, saq ndeq bejawab mauq 70. Dose. Ie taoq beleqan pahale saq sunat leq bab salam. Hukum teberucap sunat laguq beleqan pahale. Bejawab hukum wajib laguq kediqan bagi. Saran wajib tejawab, lamun ndeq bejawab bedose. Mu pire dose? 70. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka-maka nyeperak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal qabra awwalu manazilil akhirah. Fa in naja minhu fama ba'dahu aysara minhu, wa in lam yanja minhu fama ba'dahu asyaddu minhu, aw kama qal. Wa qala al ulama, idza hamalta ilal quburi janazatan fa'lam bi annaka ba'dahu mahmul. Hadayal ahya lil amwat ad-du'a wal istighfar, aw kama qal, amma ba'du. Kusepi. Yang dewek tiang hormati muliakan, dane-dane, dane-dane para asatis. Saq nenten tiang sebutkan pasengan beliau satu persatu, laguq nenten mengurangi rasa takzim hormat dewek kepada beliau-beliau. Dan juga belum sempat kenalan. Dane Bapak Kepala Desa saq sempat rauh hadir. Niniq mamiq sanak bije, bapak penghulu, bapak kiai, dane kadus RT RW, yang besar tidak dihimbau gelar, yang kecil tidak disebut nama. Singkatnya, jamaah bini laki, muslimin muslimat, rahimani, hafizani, wa iyyakumullahu ta'ala jami'an. Amin. Amin ya rabbal alamin. Saq pertame, ndawek ngiring silaq, yat sareng-sareng, yat bareng-bareng bersyukur kepada sida Allah Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Lembe dalam kesempatan malem samangkin, malem mituq, tiang pelungguh sami, alhamdulillah, masih tican polih ngadeg sida-sida Allah. Masih tican polih kesehatan, masih tican polih kesempatan, masih tican polih nikmat iman Islam, Sehingga alhamdulillah pelungguh tiang polih hadir, polih rauh bepanggih becunduk bedait. Asyukru bil lisan, asyukru bil arkan, asyukru bil jinan, ay asyukru bil qalbi. Adeq bersyukur siq uni. Adeq bersyukur siq ladang lisan, elaq base kasar. Adeq bersyukur siq pegawean. Bersyukur siq uni mu gawe. Demen tuah gawe, buntul leq dalem ate, tamaq. Asyukru bil jinan, ay asyukru bil qalbi. Tamaq jok paling dalem, buntul. Bahwa nenten araq oleq dateng nikmat niki kecuali Deside Allah Ta'ala. Ie perajiq, Bapaq. Ie beli, Ninaq. Ie mitung ruen nikmat kemuraqan Neneq. Ndeq taq daiten, Paq. Ndeq taq mampu. Elit meleng oneq kelemaq sampit mensare bareh. Ribuan, jutaan nikmat tican siq Deside Allah Ta'ala, araq sekeq siq taq balesen. Abdan syakura, jari pesuruq panjak Neneq saq tao bersyukur. Ie ampoq teparan tao bersyukur adeq lengkap syarat saq telu. Bersyukur siq uni, bersyukur siq pegawean. Muni ente doang laguq ndeq gawe ndeqman aran bersyukur. Nah, ie pun tiang pelungguh sami, alhamdulillah. Leq malem saq mangkin niki tican kesempatan, tican tateangan saq bau polih hadir, bau polih rauh untuk kita sama-sama menambah bekal daripada almarhumah. Kembeq perlu teromboq bekal? Karena leq dalem kubur, dengan mati niki, mohon maaf, baik dia mukmin maupun munafik, tetep mauq ujian. Mun dengan mukmin 9 malem, mun dengan munafik 40 malem telader dalem kubur, pertanyaan. Nah, ie ampoq malem 7 mangkin niki dalem kitab Daqaiqul Akhbar. Malem 7, malem 3, malem 9. Roh nyawe dengan mati nu nyurak bekuih. Nginding izin jok Allah Ta'ala. Eh, gamaq Neneq kaji. Izinang kelalu telengoq ruen jasad keseno, ya Allah. Maka-maka izinang jaoq ilim tangga noh mulai meletus. Nah, ie ampoq tiang pelungguh sami, malem saq mangkin hadir zikir, tahlil, doa, pengajian, dan seterusnya untuk kita hadiahkan khusus tipaq almarhumah ibunda kita. Mudah-mudahan berkat kehadiran tiang pelungguh sami, doa tiang pelungguh sami, mudah-mudahan beliau tekican embel bau terang benderang enges bahagia dalem kubur. Amin. Mati niki, mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawas yantaziru da'watan min ibnihi au akhihi au sadiqihi ila akhiril hadis. Dengan mati ndeqn bine maraq dengan kecolaq, aiq saq sanget sin dalem. Yantaziru da'watan, mereka menunggu doa. Sai oleqne nunggu anak. Sai oleqne nunggu kerabat. Sai oleqne nunggu masyarakat. Sai oleqne nunggu batur. Ie oleq ngantih doa. Maka tiang pelungguh sami keluiq kance doa niki. Insyaallah, 40 kecit kumpul wajib salaq sopoq doa wali tersimpan wajib ne tekabulang siq Deside Allah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, saq kedue, silaq yaq bareng-bareng berselawat tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan barokah selawat dengan kemuliaan selawat almarhumah, tican embel bau syafaat, tican ampunan rahmat, tepeluas alam kubur, tepejaoq leq azab fitnah dunia, fitnah kubur, dan mudah-mudahan kubur beliau menjadi taman surga. Amin. Dalam sopoq kitab Mukasyafatul Qulub, karangan daripada Syekh Imam Al-Ghazali, Babus Sabi', bab ke-7 untuk dibuka. Ie taoq tekisahang tu. Araq laeq cerite. Inaq-inaq melet bedait kance anak. Wah mati laguq, sekian taun dan mati. Melet bedait langan ipi. Mun lumbar jok sopoq ulama saq bepaksengan aran Imam Hasan Al-Basri. Ulama, maeh endeng amalan. Tunas amalan maeh. Anak yaq ndeq wah bedait langan ipi bi 10 taun jagaq wah. Tunas. Melet karan taun kabar anak mane-mane langan pirasat ipi. Akhirne tebeng, singkat cerite, tebeng amalan siq ulama niki, tedem inaq niki. Maka-maka tedem nyingken daso penedem mung ipi. Napi tan beripi, nauzubillah, summa nauzubillah. Anak nyingken tetunjuk leq bait sampai elaq lin tebus. Elaqan sugul sampai jengkun. Mun terantiq kiri kanan. Nyurak bekuih ninaq siq tinju ten. Nyelungkar inaq. Pelai jok gedeng ulama niki tulak. Ulama meriaq-riaq pengiping kibian, meriaq-riaq pendait pengerase kibian. Nunasang ulama, sedih ulama niki. Tedem ulama niki, mensare ulama niki, bermimpin malik beliau. Napi ipin, mun sermin sopoq dengan nine kesolah melinggih leq kursi saq mewah. Kursi sesolah, kursi seindah, mule atas ulun dengan nine niki tepekoloq mahkota. Napi basen imam niki, "Eh, dengan nine saq tokol leq kursi, sai side? Sai kamu?" "Aku anak ni si inaq saq leq tubian." Ya, berembe tadah, berembe cerite. Inaq becerite nyikem tesiksaq, inaq nyikem telader leq dalem kubur, tentu tape ndeq nuntan saq bermimpi inaq meno. Ape ni bejawab kanak nu tetun ulama. Ndeq naraq tanaq dusta. Eleq mimpi dengan toaq saq baruq, ndeq naraq tanaq berugung, ndeq naraq tanaq berajaq. Anu tetu kacek 550 selapuq telader leq dalem kubur. Laguq berembe cerite nani tao tepindah jok taoq saq solah. Jaoq saq mulie araq mahkote tepekoloq mesti Deside Allah Taala. Napi unin bejawab, "Enggih, tepindah kenani gara-gara sopoq dengan liwat, ken sedin kubur, ken sedin makam, eleq acare tahlil, eleq acare zikir, mereka membaca salawat untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diniatkan untuk yang penghuni kubur, gara-gara salawat isin tepindahang jok taoq saq solah." Nyampun mun dengah doe dengan mayit mati nu. اللهم إنا نسألك بحق لا إله إلا الله وبحق محمد صلى الله عليه وسلم لا تعذب هذه الميتة. Itu muannas itu. Bukan hadzal mayyit. Hadzal mayyitah. Hadzihil mayyitah. Itu susunan nahwu saraf yang benar. Napi uni? Gamaq Neneq Kaji, berkat keagungan Allah, berkat kalimat la ilaha illallah, berkat kebenaran Rasulullah, berkat kemuliaan Rasulullah, la tu'adzib hadzihil mayyitah. Dendeq yaq kintur-kintur azab mayit seni. Sai-sai bace doe niki nyiken betukaq, nyiken solat jenazah, nyiken zikir tahlil. Den semal Allah Taala yaq hukum panjak, yaq azab panjak karena kemuliaan Rasulullah. Nah, kamu teliwat leq sedin kubur, Bapak bace selawat. Memang selesai ucapan salam, "Assalamualaikum ya ahlad diyar, minal muslimin wal muslimat wa antum lana fahikun." Araq doe sebiluan. Konteqan mun ndeq dait, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Wah, Allahumma shalli ala Muhammad. Dibace selawat, laguq ndeq ie base, jika paq kaq sembahyang mentuq, jika paq kaq besedekah mentuq, jika paq kaq bejumat mentuq, lemaq mukah mati kenyuruhan aku beliwat tu bace selawat, adeq kemauq. Ondeq nie kenen batur ie. Barokah solawat, kemuliaan solawat, di situlah rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pun tepindahan jok taoq saq solah. Gara-gara solawat saq baruq mut bace, pelungguh tutup zikir kadu solawat, mudah-mudahan berkah solawat almarhumah tican tempat yang mulia di sisi Allah. Amin. Hadirin sani jamaah dirahmati Allah, tunas ampure tiang niki, senenten mantang matur. Ake izin tiang niki paling atas taoq ke. Nggih, ake izin niki. Saya duduk di tempat paling atas bukan berarti saya lebih mulia. Saya lebih hebat, saya lebih sempurna. Tiang paling doeq dose ke, Pak. Pelungguh yang duduk di bawah bukan berarti lebih rendah. Bukan lebih tidak pintar, tidak tahu. Tiang tokol leq atas niki nu tejap isiq pen bale. Ape unin sopoq kaidah ulama? Ad-dhaif kal mayyit. Temue nu ibarat dengan mati. Dengan mati berembe-rembe tam balik belah ndeq wah muni nie. Tedoq doang dengan mati dakam pandiq balik belahan. Ie kayen temue. Berembe-rembe tan tejap, tesuruq tokol loq atas silaq, yaq suruq nganjeng bareh yaq nganjeng, tesuruq oleq yaq oleq. Laguq tunas ampure niki Bapak mbih atasan oleq dane Pak Kades. Mohon maaf, atasan tiang sekediq taoq ke niki. Sengaq lamun atu bawaq tentu ndeq kaq penggitan ya. Wah, ye ruen Bapak, anu kecek ke laguq nu beleq anu, oke, suare. Suare kini beleq kena. Alhamdulillah, oneq tiang tu taoq. Wah beli rokok leq Alfamart. Beli kerokok leq Alfamart, ndeq sebutang, Alfamart mbe taoq, bareh nonton, bareh tersinggung. Mbak, beli rokoknya Surya satu bungkus. Mauq kebeng kepeng, mauq buka, anu. Di mana mondok, Dik? Uni. Kurang ajar, mbak ni. Saq paling bahaye, paling meriq ke tiang, wah, sekali. Nyiket sembahyang. Mauq tiang ndeq jari mele jari imam. Ndeq bani jari imam, Pak. Kurang-kurang ndeq bani. Anu supir jari, bareh salaq lain. Demen jari makmum. Mauq jari imam, bareh becat laloq. Dengan saq toaq salaq. Adeng laloq ngerumun beter bajang. Lamun jari makmum jaq silaq, adeng ngan kebut taung kedoang. Mbe-mbe silaq. Mauq monin dan antuk kesiq dengan uleq muri. Karena kodeq muri uleq. Subhan. Karena kodeq muri uleq nuni. Maka kelikap pun ampure nuni. Araq jari leq muri no kocet pun. Hadirin sami jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, nggih. Mangkin malam kesiwaq, malam itu kita hadiahkan untuk almarhumah. Dalam kitab Nihayatuz Zain, karangan daripada Syekh Imam An-Nawawi Al-Bantani, dalam kitab beliau Nihayatuz Zain, Hadayal Ahya lil Amwat ad-du'a wal istighfar, bahasan beliau. Hadiah bagi dengan saq mate leq kun dengan saq irup adalah doa dan istighfar. Doa saja sampai, istighfar saja sampai, apalagi bacaan Yasin. Apalagi tahlil zikir, apalagi bacaan salawat. Maka senang bahagia malam itu masih tuji. Andai nak sulit pertanyaan mun dait di dalam kubur malam saq mangkin niki, andai sulit mun dait gara-gara doa pelungguh tiang sami saluiq niki, tican muraq teperingan siq Allah Taala. No, angkaq celake dengan mati lamun edaq dengan irup. Ane lemaq tebeda pun bapak. At mati doang, Dik. Orang kaya, orang miskin, raja-raja, rakyat biasa, Pak Kades. Pak Ustad, ndot julu. Nah, oleh sebab niki, hadirin sami jamaah, laguq kita yakin, kita tahu bahwa beliau almarhumah niki tentu pertama dengan beriman, dengan iman Islam, iya kancen. Iman Islam bagaikan napi? Beriman dan beramal. Ndeq tiriq beriman doang laguq ndeq beramal, Pak. Sadut doang jok Neneq laguq ndeq beramal. Beramal doang laguq ndeq beriman. Ndeq tiriq. Orang non muslim itu, Pak, dia ndeq kena kafir tebau melaun. Orang non muslim itu bilang masjid ton bantu, bilang masjid ton bersedekah, bilang masjid ton bertolong. Apakah araq mun pahala? Ndaraq araq kebeq karena ndeq beriman. Nah, oleh sebab nike, hadirin sami jamaah, saq paling tetakut siq dengan alim, saq paling tetakut siq dengan hebat, saq paling tetakut siq tiang pelungguh sami, bukan dosa kita yang banyak, Pak, tetapi di akhir hayat itu penentu. Namun ulama-ulama niki enggak mun paling khawatirang, Pak. Saq paling mun takut siq para ulama, paling mun khawatirang, yang pertama adalah di akhir hayat, apakah dia husnul khatimah atau su'ul. Lueq dengan punya masa lalu buruk, Pak. Mabuk, ngenem, berjudi, berzina, bahkan pelacur jari. Laguq di akhir hayat, dia taubat kepada Allah. Tubu ilallahi taubatan nasuha. Bertaubat dia kepada Allah dengan taubatan nasuha. Engkah gaweq masuk surga, diabadikan dalam kitab Kabair. Araq saq pacun julu. Ndeq nuah bilin-bilin masjid, Pak. Lagi akhir hayat, mati su'ul khatimah. Hai niki, sebuah kisah seorang merbot. Selikuran jari merbot ngebang, Pak. Kan purun ngebang, "Hayya 'alas shalah." 21 taun, Pak. Bin sapu masjid, sembahyang qobliyah, ba'diyah, berjamaah, bin ngebang. Mulia ndak? Mulia. Tapi di akhir hayat dia mati su'ul khatimah. Nah, ie menjadi rahasia Allah, saq ndeq kanggo tepamer, saq ndeq naraq taon-taon, berembe-rembe kehebat, berembe-rembe kepenter, ndeq naraq bani jamin diriq dengan di akhir hayat di husnul khatimah. Karena kenapa? Karena menjadi rahasia Allah. Demen 21 taun merebot niki jari tukang ngebang. Mun liwat sopoq gadis, sopoq dengan nine, enges. Si solah bapaq, mun bedoe jeladeng turun tangis, inaq. Tao maran jeladeng turun tangis. Lamun ngelek kai mati, ie tipaq nenu. Lamun leq bawaq kentok, Ie aran jeladeng turun toleq. Edaq. Jaq periksa niku bareh nggih. Segerah kebede jeladeng turun toleq aku. Si enges. Mu baruq nengkah sembahyang, baruq selesai sembahyang, merebot si atun. Lambe leq cewek setaoq baruq kenges kebagus bodi. Mun turut. Mun turut muriq doang. Demen dateng tebalen, nah, ni tebalen jage laun kaq bayang kaq boyaq. Demen kemalem, litul lalo midang, litul lalo boyaq. Dengan nine enges, meleng aku jari semame. Ape unin saq nine tie? Meleng ke aku jari senine laguq dengan syarat sugul leq agame Islam. Ikut agame kaku Kristen. Si unin melet gare-gare dengan nine enges, bisa jadi butaq dia imannya. Makanya ujian seorang pemimpin, ujian seorang pejabat, tuan guru, ustaz itu perempuan. Banyak orang kena penjara gara-gara perempuan. Tuh. Gara-gara siapa? Perempuan. Makanya jangan macem-macem sama perempuan ini, hati racun dunia ini. Banyak orang buta gara-gara dunia, gara-gara perempuan. Imannya buta gara-gara perempuan. Dia korupsi uang rakyat, dia korupsi uang fakir miskin, dia korupsi uang masjid. Kenapa? Karena untuk membahagiakan seorang perempuan pelacur, seorang perempuan selingkuhannya di luar sana. Napi yang terjadi? Demen wah sanggup kuah unin dengan saq mame baruq, sanggup kuah sugul leq agame Islam, pokok kemau kamu unin. Ndaraq kene jari merebot 21 taun. Sugul dia dari Islam. Mu pas malam pertame, pas diken bulan madu, musim lindur, musim gempa, dar, leset, pelut tu dalem. Mati su'ul ndaraq kene ibadah 80 taun, su'ul khotimah akhir hayat. Ape kene su'ul khotimah? Mati sesat, mati kafir. Apakah araq dengan Islam mati kafir? Lueq. Pat penyebab dengan mati su'ul khatimah, onyaq. Lamun niki girang degawe masih araq tertanam di dalam diri, aruan tam kerisam sendeqman tecabut terurut nyawe si neneq. Susah telaun inaq. Mbe saq pertame, basen ulama, at-tahawunu bis-shalah. Girang laloq sembahyang, biserep jelo. Biserep jelo doang tam sembahyang, lale doang dari salat, sudah diancam oleh Allah, sudah diancam oleh ulama bahwa engkau akan mati su'ul khatimah, apalagi maq ndeq sembahyang. Ini sembahyang, subhanallah. Hayya 'alas shalah. Onin merebot, mbine daq balung, mbine toaq. Karun ngebang asar aran setao. Baruq sebi Zohor. Lupe ni masih main Zohor lasing. Lale sembahyang. Repot, repot diriq.